Bawipa ni ah hin phaisa ni le caan hi run chia lai ci. Nikhat khat cu biakinn na phak khawh lo caan a phan te lai. Na no zungzal lai lo i na mit zong hi khua hmu zungzal lai lo i na ke zong hi a ṭhawng zungzal lai lo i na mui le na sam zong hi biakinn phan ngam lo ding muisam na ken caan a phan te lai. Cucaah i ngaichih lo tein na nonak hi amah thangṭhatnak ah hmang ko. Zeicen sau kan dam lai zong hi ai thei lo i kan dam lio le kan ṭhawn lio ah hin aw kan ngeih lio ah hin Bawipa ca kan nunnak hi hmang ko hna usih. Phaisa cu a ngeimi caah just a paper lawng si. Phaisa hi a biapi bik si lo, a biapi bik cu Pathian a si ti hi nan sinah chim ka duh i na hak rung kau duh tuk hlah. Bawipa tu ah hin na nun i run bunh law a herhmi hi amah nih a khaan ko lai. Bawipa ni ah cun Pathian mithiang hna phaknak biakinn hin ra ve law hla hi sa law na pei bengh ve phot ko law hallelujah ti ko law Bawipa i lawm law thladih tikah na hmuhmi cu tlawm hmanh selaw Bawipa nih ṭha tein a kilven ahcun kum tam a rauh tikah a tam zong na ban ah a tam deuh sual men lai. Cu si lo i hmar na ngeih tuk i Bawipa ni zong i manh lo tein phaisa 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 na ti si ahcun na upat hnu ah phaisa kha na hngawng ah nai oi lai san pio ai cang lai mitthli ai cang lai na thih ahcun a phung si ko a thih hi a fak bik si lo zeidah a fak deuh tiah cun thihnak in a fak deuhmi nun a tam tuk ti hi kan fian lomi hi a poi tuk cu thihnak hi a fak bik lung a si lo thihnak in a fak deuhmi cu thih lo hi dawh fak tukmi si cu Thih lo a fah ning hi a mak taktak si. Holawng nih dah thih lo a fah hi a hngalh te cun a ngan a dam lomi nih cun tihal le rawl ṭam i an ṭam i cu thih dawh si cu. Na dam lo hoi hna si ahcun ihnak cung i nung ṭung lo dam ṭung lo in a um si ahcun nikhat hi dawh kum khat nakin a sau deuh ko lai cu. Kum nga hi kum 70 nakin a zam kho deuhtu Pathian a si caah na hakkau duh tuk hlah, hmal ngai duh tuk hlah, phaisa hi duh tuk lem duh hlah. Amah le a zawn khan tein run ṭuan law a za ti hna hi hngal pa ko. Phaisa cu a ngei lomi ca a ṭha nain a ngeimi ca cun paper si. Catlap hi thih tiang maw kawl sual lai ci? Catlap hi i thihpi hlah. Nunpi zong a tlak lo. Zeidah nunpi a tlak? Amah Bawipa tu khan nunpi a tlak i amah thangthat caan ah cun biakinn ah ra kho. Na peite kha i beng kho. Hla sa kho. Pathian bia te kha na lungkhan an chim zongah ngai kho. Na lungkhan deuh lo an chim zongah zai lo te khan ṭhu ko. A tatin kawl holh ka chim ah a vun tling deuh ah kawl holh nan theih ko i a tatin a tam deuh. Hallelujah. Hallelujah. Na khon lengmang na khon lengmang na khon lengmang a si ahcun nangmah thlopnak hna dawh an can dih ko lai cu. Pathian minung hna Laitlang na um lio nan i hlawh khan a philh maw? Atu hi ka pa ṭhawng ṭhawng nan timi pawl zong hi Laitlang ah kuli le ko law nikhat ah thong hlei nga leng lung ah nan hmu lai lo. Nan mah hi kan dihlak te hin kuli kan lek siah cun Laitlang ah thong 15 lawng kan hmu lai. Thong 15 cu na dawlan fang 15 si. Nihin ah na hmuhmi ka thei lo. Zat dik na hmuh. Laitlang nan in hlaw he cuai thlai ahcun nihin kan hmuhmi hi a za na ti ko lo maw? Nikhat zeizat hmuh dah na duh? Thlakhat zeizat hmuh dah na duh? A tlawm tuk rih maw atu na hmuhmi hi? Ramli nak kal na duh maw? Atu hi khoika dah kan um tiah cun kan chuahkehnak ram in nikhat thong 15 hmuhnak ram in khoika dah kan kal? Ram hnihnak ah kan kal i kan nihlawh rak ṭha deuh kha. Ram hnihnak in ram thumnak ah kan phan i kan chuahkehnak nakin kan nihlawh ṭha deuh. Ram hnihnak nakin ram thumnak kan nihlawh ṭha deuh. Nei za rih lo ti. Hi nakin lahkhah ṭhat deuhnak um. Khoika? Ram linak. Ram linak kal na duh maw? Pathian minung hna a za na ti lo maw? Hi tluk ni hlawh le inn le lo le thingthei le mawṭaw le thil le ri le Hi vialte na nu biafak ka hman la ngai u. Na nu sak lomi le na pa sak lomi le kan nu le kan pa cin lomi thingthei na ei hi a za na ti lo maw? Tlawm tuk rih maw? Na ni hlawh hi a tlawm tuk in na thei maw? Cu tluk in a hmuhmi cu suimilam pakhat ah tampi Pathian an hmuhtermi kha niruk na ṭuan ah a za na ti lo maw? Bawipa thangṭhatnak caan hi na ngei lo ti? Na busy tuk maw? Na ni hlawh nikhat i suimilam pakhat i hi zat na hmuhmi hi a let deuh hmuh na duh maw? A tlawm tuk in maw na theih rih? Pathian minung hna i mer u law nan chuahkehnak ram zong kha vun cuan tawn u. Kha khan rak um law zeidah ka si hnga ti hna hi cuan tawn u law nan i lawm deuh lai dawkaw. Nan zawn chuak ah nan ruahmi hi dawh nan i palh cu. Canada ram phan ding ah hin ka si ko tiah nai ruahmi dawh na palh tuk cu. Mah nih hin dawh an lawmhter lo cu. Laitlang a um lo atu nai citmi motor hi tawlnak nawl hmanh na ngei lai lo. Ka bia fak bak ah. Zeidah thazaang pek ta kan duhmi hna si ti kanmah hi run i hngal deuh hmanh a si. Kan hak hi rung kau duh tuk hlah seh. Hak kau ngam ding zong kan si lo hi. Kan phut lo le kan tawk lo hmunhma le dirhmun ah dawh Bawipa nih lam a kan hruai hi. Thingthei nei hun ah Bawipa philh hlah. Jesuh hmu peng. Inn ṭha chung na um tikah Bawipa hmu peng. Kan zeizong Jesuh a si hi run philh hlah. Na hakkauhnak nih hin maw thong an thlak sual ahcun na tartoi ah na zun cawk lai lo. Bawipa nih ulu a timi Sabbath kum hi rak ul hna sehlaw Babylon ah sal an rak tang hnga lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nawlngaihnak nakin ṭuan le kawl an duh deuh caah an ṭuanmi le an buarmi Sabbath kum kha salram ah an zun bantukin kannih Pathian minung hna kan cawn dingmi cu Bawipa ni kha a ulh in kan ulh lai ti cu ka chim duhnak a si lo nain Bawipa ni Pathian thangṭhat ni ah hin hmar ngai tuk duh hlah. Hmar ngai duh hlah. Lai lei cun Bawipa ni hi vok te kawl ni ah rak hman tawn si. Hika cun vok zuat um ti lo ca zeidah nan hman? Hmal ngaihnak ah nan hman. 50 te tal ka hmuh ah, 70 te tal ka pi kuat awkah, ka pu kuat awkah ti duh hlah. Bawipa ni ah cun tuan tein tho law i kholh law biakinn lei ah na thinlung chia ko. Hallelujah! Hallelujah! A donghnak ah cun na hlawh a tling deuh hrimhrim lai ti hi Pathian bia nan sinah chim ka duhmi si. Kannih cu hakkau ngam ding kan si lo. Laitlang nan i hlawh na philh tawn hlah. Nihin ni Bawipa nan chiah ning hi more than enough a si. Khi kan phut leng tiang a si. Lungfim ahcun a ṭap peng ding dawh kan si cu. Zeicahdah kan ṭah lai cun kan i lawmh tuk nak khan a ṭap peng ding tu kan si hi run i fiang hna usih law biakinn an tuan tein ra ko hna usih. Kan kut te i hler hna usih law Bawipa tiah thangṭhat ko hna usih. Hallelujah. Hallelujah. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangṭha ko seh.